bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammohanati, yassāyasmato kamati, etassa ticīvarena avippavāsassa samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya, sammohato so saṅghena ticīvarena avippavāso kamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmāsammatā samānasaṃvāsā ekuposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmāsammatā samānasaṃvāsā ekuposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohanati, yassāyasmato khamati, etissā sīmāya samānavāsāya ekuposathāya samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya, sammohatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā kamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.